Bon, nos ta organisando e parada hunto cu e scolnan di Noord. E aña aki nos no tin tur scol ainda di Noord pasobra cos a bay un tiki bruha na comienzo, pero nos tin scolnan basico y scolnan preparatorio cu ta bay participa. Anto nos ta bay sali un djis aki y por lo demas tur cos ta bon organisa nos ta spera. Bo kia bo gusta mas di carnaval? Cantica. Baila y nada mas. Ami gusta baila y baila hopi tambe trobe. Despues di mas ku 20 aña nos a haya oportunidat e aña aki atrobe pa bai riba kaya ku nan y bo ta ripara ku e muchanan ta gusta esei, esei ta un parti esensial di karnaval nos ta kere, anto nos ke kuminsá siña nan fe chikito pa Gosa sanamente di carnaval y teniendo un parada chikito pa nan cu ta sali final fey Frans Figaroa y nos ta caba na Misa Santa Ana na Nort. Bon bon dia, e cos cu mi gusta di carnaval ta baile y e dushi carnaval 70 e pancho di e klas di Felipe B. Tromp. Ku bo ta hinka e muchanan den e kultura kaba di chikito, bo ta hinka nan den e kultura di Aruba ku ta nos karnaval, fiesta mas grandi na Aruba. Gosa carnaval pero cuida nos chikitonan, tin momentonan cu ta pa nan y tin momentonan cu no ta pa nan, dus cuida nan bon y cuida nan oido bon.